الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبده ورسوله. وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. Daro sigi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a fatiyen xibaare ɲa kamma. A fatiye ke aqida noxo ŋa gan xawo moxo be. O sigi ke ɲa kamma dawo. Aqida noxo gan xawo moxo be. Ntero tafsir. Aqida noxo ŋa, Muhammadu kallen nan xawo ɲaana muslime, suma xo muslime tana su kallen moxo ɲa. Ama xawa nan an silama xo bononti. Ama xawa nan ɲa sababu ya an ga yille ne tampalle bawo Muhammadu ga taxa birene. Ba fanqe ke do Muhammadu yimme batten ŋa, a sababun Allah ya. Anta do Muhammadu yimme. Idan Muhammadu gana fatimi, gana Muhammadu fatindi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ken na maxa ɲa sababu sere gi falle, an ga yille nan palle. Daro de ken ko siri. Na istinbatu nda wer bakka xo ŋa. Nanti ken Muhammadu a fara xirise tana. Ken ŋa ɲa xirise su dambe o noxo ŋa. An go kane, an kalle maxa ɲa, maxa ɲaana sababu ya, golle ŋa bonna palle. Nanta ŋa taxa yere bane golle na xusno. Bi mana, maxa ro golle noxo ŋa nanta xirise ya kane, ken xirise nda kar ko da be dana to ku kati an do ku ro nda kan taxa yere bane taw ku tuma. Ken ŋa har Muhammadu yimme alayhi salatu wassalam, Allah faren ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala, a da jara gi ɲa ro ken kam. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Mame digan xore wara bara. A di fili so ka to hari nda kari ban, hara nda kari saxan kama. Mi gana kari ya ken ɲa ɲaana sababu xa ga yille na xatambe kum palle falle ba. Xa yille xa falle. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. Iben da yille ti fal ant fofoto, ant fofoto na. Ma diga mi girti. لماذا؟ لأن قاعدة نمنية. قاعدة نية. وما كان لنفس، أي وما صح شرعا وما استقام عقلا لنفس. Sariya anta sana sariya, haqqilen ta wuttu, yonki da ŋa ken ga ɲa yonki su. ولو كانت نفس نبي أو ولي أو صالح، ken ga ɲa yonki su. Annabi ni yonki wo, sere sire yonki wo, wali yonki wo. Sariya nta duŋene yonki, nanti yonki na ɲaano, أن تموت nan kara إلا بإذن الله, la duŋe ga fe. A ga kara ba, a wure na mane. An ke ŋa na suno ti ke ŋa wure na xalla ga kebe de bara mun kama ŋa. Diga mi ŋodo ga yilla di ma tige ŋa. Qur'an juppe ni. O daga diga mi ni la ni ma tige. Yillandi ma tiŋe ŋure na manne, kenni nanta nabi ɲimme ke kalle ŋa na sere sulampunde ay xo, anda jara gi ɲilandi kata Allah yimme. Limada gara nabi ɲimme ka. Bawo na nabi ɲimme ke ma kara إلا بإذن الله. Ma wala la? Yonki sunta kalla إلا بإذن الله. ganta ti Alla xanŋarande ɲa. Kitaban, sat safante ɲa ni. Muajjalan, a saten konŋinte ɲa ni. Mana, kitaban ro kuto safante ɲa ni, muajjalan a saten safante ɲa ni. Alla ba. Kitaban muajjalan gana linŋo do ŋa na ti kitaban ken xabaru ɲa li kana al mahdufa, kana xenunte ɲa da. Kana kitaban muajjala. Kana mawtuhu. Ilo nda ina kat nafsu ke wa na ti kana mawtuha kitaban muajjalan. Ro kuto safante ɲa ɲa kamma, muajjalan a saten katunte ŋa ni, saten ki ɲa kara. An ke ɲille falle yimme do kance bobo. Ay be mu du kadi. Faramira na ti bo a décourager, a ma tampi a ga kara. Donc o gana wala. Non, Alla ya ni bagay golle noxo, a nda kadi. Ma kundu be. Wa man yurid thawaba dunya, sere be ga na duna baraje ɲa ra muru. Duna. I be ga na duna baraje ɲa muru. Tangollu be an gi de banan, a muradi ŋa ni manne. Thawaba dunya, duna baraje. Nu'tihi minha. Nu'tihi, o na kuna minha bakka duna baraje. Bi mana minha tab'id ɲa. A ga golli sere ke be zoro, nta su kinanga duna. Xo mo ga dan ku bakka yo koy duna. Na? Mo ga dan ku bakka yo koy duna. Wa man yurid thawaba al-akhirah. I be ga na lahara xa baraje ɲa muru xa. Nu'tihi minha, mo ga kini ndanga yo koy bakka yo koy xa. Lahara. O na yogo kinanga duna, o na yogo kinanga lahara. ولهذا مؤمن ŋa na ɲi duwa ŋa i ga ti ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Bi mana wonu muru Alla ma tabaraka wa taala, wa koma ke gollum be no gi debarni. Ani i yogoni ɲoŋo danga bire moxo sire duna, ani i yogoni ɲoŋo danga bire moxo sire lahara. Kome be ga na talla, ngi ga gollu su ɲaana ndanga i su wara, lahara ni kininŋa. An da Alla kuta, an da faren kuta. Manga na ti, Alla ngar golle bure su ɲaŋa ŋa surin kamma duna. Lahara na yampi ma, an da golle bure dabari. An da digan bure ko, aqida bure yam maxa. An da Alla soxe, an da faren co. Idan, a wure, limada o ngar ken ko, ndo ko nanti, kome be ga na ti lahara, ngar gollu sire su dabari Alla su taxundi ndanga lahara, maxa har bane kini nga dunayi. An ke misalen do kiteren xa misalen cumbana mene kebe. Maduma ga kilu nga isa ibe kebe ga woti ga koti ma ga ɲana ko selinge nga da kampa maga. Fare nga tuman na ga na ga da, a tan ken duwa nga tuman. Ti ke dalla ɲaga, i ga golle bugu su da bare, ana suri kamma duna. Fare talla na kenda. Ko mera nda kenda. Alla ɲaga la fiya ɲa, Alla na ɲampa ma, ko min na ki ɲa da bare. Xa maxa talla danga, ngar fofo de bararin kamma duna, ndaran kamma i dunai. Alla nta da. An gollu buru be nange debere ra, an cahancu bonondi nan, an ngar jaxon cura kuttaxina. La, komerante gemme ke ŋa duna. Komerante gemme ke ŋa duna. Idan, kamanin dali subhanahu wa ta'ala, wa sanajzi shakirin, mo ga da ku fandano, mo ga ri tuga. Ashakir wal hamid, ku fandana do tigandana. I bagume wure. I bagume wure arabe ŋa. I bagume wure soninke ŋa. Ku fandana ni sere be an ga na fo siri ɲaŋa da ŋa gan fo sere ke tigana da. Mamandana ni, mana nawarindana ni, o kuna ti tigandana. Tigandana ni, sere be an ga fo siren deberini, a ga n tigan, haranga ma debara kan. ولهذا المريض يحمد الله وهو على فراش المرض، والفقير يحمد الله وهو فقير. لماذا؟ Bawni hari yelli Allah ga mana buren kina kenga. A walla tigana bawni Allah tabaraka wa taala fonga maxa da kini xa. A ga ma kina kenga sababu wa. Wattenga kenga har kendi moxo sagi watten caxan kama walla tigana. لماذا؟ لأن sahanni Allah ya maxa hara ga ma kina kenga da kini. A ga ma kina kenga sababu wa. صحيح ولا لا؟ إذن ken bire, هذا نسميه حامدا. Seren talla tigana nan ta da keɲinginda na tiga. A da ɲanganda wo na tigana. Ama ɲanganda wo na tigana. A ga na ɲanganda bire be an na kufa. Hayran ko na ta na mama. Mamande, kufande. Sere ŋa na golle sere ɲanganda. Tigande. A ga na sabati sere ŋa, maxan kutu sere ŋa na sabati sere ŋa. Wona tiga, haraga ma ɲaŋo da. Somme ɲaani. Sere siru ŋa tini, an na maxa ko sere ŋa somme ŋa ma jofa. Seren somme, a ga ma jofa ŋa maxa ko. Maxa ko. Seren jikku sire, hara ga ma jofa ŋa ko. Matuma xadini ga be gefa. Bi maana seren commen toranga ma kiɲanga. Keme somme ga sere ŋa toranga ma kiɲanga. Maxa ko. Xa seren jikku sire, hara na fanga ma kiɲanga an ga tu. A ga dan xana konda nanti ken jikku sire ɲa ga kati. Hara na fanga ma kiɲan kenga. Sere sire ɲa ga nanga. A tiga. Matuma tigami ke labante. Ha? Wada. Ke ya mana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wotunten na tiga, miskinan na tiga, tampinten na tiga, duna seren cuguna tiga, an na tiga ti fo yimme, ken po aman ken ta xadati. Xa ken kan taxunu kan aqida kamma, a taxunu aqida ɲa kamma, nan ta gaman taqalle di. Hikma be ga ya gaman taqalle, aya na. La'allahu, a ga ndan ke ɲa banna an ɲi yadana. Peut-être miskina ke a siren ta. La'allahu, a ga nda saha kina ŋa ɲi fasixaxuno. Peut-être watte ke a siren ta. Ke a na ŋa tigana. Banu watte ke wacca. Aya fagana nema ŋa xanke ɲa kinte ke nema. Aya fagana nema ŋa kenda. Bawo na ŋa nda saha kina wacca ŋa fasixaxuno. Ken nema ɲa ba? La. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. لأن أكو، أنا من نتو نعمة نكون. النعمة نعمتان، نعمة ظاهرة ونعمة باطنة. ولهذا لا، أكن الله كيف أسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. نعمة قبل أن يفلو. Kubeni ga sella i ga worini, hadamaren me nga ke a tuna da, ŋalla tigano koy, Alla da ke ɲinginda. Ŋalla tigano koy, Alla da ke ɲingi, mais Alla da fo gebe tana ɲaga danga, ama wori. Parce que a ken danga, kumpati nema. Miskina ke waxati ɲogo hadamaren me kamma, nema ɲa. لعله لو جعلك غنيا لصرت فاسقا. A ga nda ɲa banna peut-être a ɲi fasqa. Ke ɲa nan ke na la tiga na ta. Ke an paso a ga di ɲa moxo kebe, parce que a ga di ɲa moxo kebe do hikma be aya. Wala Alla di ɲa miskina do, parce que n ga na karana na buron to palle, mbonco mulini bono. Wala Alla di ɲa kundo, an na sababu nga be muru, tampiye kebe gan kamma, mannen cigi Alla ga daran kamma, an xana la komenya, an na sababu nga be cimma na ti peut-être ke an, peut-être ke an, kembira na ti alhamdulillah. Ma kundu be. Kembira an ga na kunci mata, an na ta Alla na wa. Alla na wa. Tigande ke an dangi ta kufande ke. نعم. الحمد أعم من الشكر. والشكر أخص منه. Tigande ɲa logonte. Ba ngana tiga, anda tiga tagare kebe ɲanganda, daga ma kebe ɲanganda. An gana kufa, anda kufa tagare kebe ɲanganda. Reda. Koy. Ku bogumande ke Soninkan xanne ke noxo. Tiganden do kufande. Ilmu tafsir na. Tafsir tuwa. Daru ndokon xada nanti القرآن كلام الله، Allah digame. Allah digame na diga timmate. Koya ma xan kutonincu. Naxa siganta ma xan kuto. Digan timmante an gana ɲa yillandini kata xanne, fonna yillande kata xan timmante. Sere be ga nta Soninka timmante mukku, Allah nta Quran timmante jofandi. هذا لا شك فيه عندي. Sikka suntinna gen do soro ŋori. I ga Quran tu بدقائقه. Noqu juppu be ɲimme ga Quran be tu. Xi gana ɲa ko ŋo Soninkan xanne noxo ŋa. Anta jofene sondomun ŋa xoyi kunga famu moxo kebe. Mangani Arabin xanne ɲa tarinka, an na tu a ga do fobe. Xanne tuno a xananta a ga do kebe. A ga koŋo ti Soninkan xanne kebe. Sere be gana ɲa ga Soninken bane bane ya mukku, a diga mukku nta jofena kama. Inti jofe. صحيح؟ أي نعم. ولهذا حتى قرآن ke Arabe na ko Arabe nda، لابد أن يكون المبلغ فصيحا وبليغا وعالما باللغة العربية. An ɲa فصيح اللسان ŋa, an ɲa diga manta ko ŋa. Parce que فصيح اللسان nin xa, عليكم السلام. فصيح اللسان nin qabila ni fillo, فصيح ŋa no ŋa بليغ. Anene la fasaha ne mane. Nene labanta ko i ga ti kati nene labante. Yogoni wodu nene labanto. Ke diga mun juppu fe. Ke diga mun juppu fe. An gana dalli tarin kanta, an ga tunu nanti wo diga paramparen ke koni ko. A gabe, ke diga mun juppu fe. I gana ro diga juppu ko nge ngata na wori, i ga sage, i ga diga mun ko diga mu beni. Bo i labanto ki juppu fe. Diga labante fasihu lisani do diga tuwana ntaba. Yogoni xawadu عندهم البلاغة في الكلام. Diga men po timmanten ko nge ngalla da kiniya. Xa fasahan tino. Mana diga mun labanto fe. Ma kebe. ومن جمع الله له بين الأمرين. Alla gana soro fini ku filli kaf me sere be da. An nene labante ɲani, an diga mun juppu ɲani. Ada fo gore kinanga. Skada nabi ɲimmu ma xam kuto ɲa kina. Ha? Kenya ma gabo. Kenya ma gabo. Kenya ma gabo. Wal ken ŋa ni kitene ti sababu ni be ni Soninkara wodi su folla kunta. Moy singallu ko ana do xaraɲimbu. Allemme, an na xorondi Soninko noxo. I na Soninko xoren ko ŋa da gilla la mana da na xoro. Wori folla kunta. Yogo remme nga ta xaranga fullunga, yogo xalle nga bambara ni maxa, yogo xalle nga awa urdu ni maxa Pakistan, yogo xallu nga arabu maxa ya doke, yogo xallu nga doke. D'accord. Xanda xoro ara taxa diga timmante ko ŋa Soninkan xanne. Hara gana ɲane ne labante ɲabe. Masalan, su'alu ɲogori nanti na digame yogo labandi, nde sima kamanda mu digame ke mugu multaqa ke a noxo, xaga da multaqa ke wele barsas. Ada mugu القواعد المثلى ke a noxo. الرحمة nema. Nanti yogoni kundo na fasari hinne ɲa. هذا مهم جدا. مهم. Fayda ŋa siri. لأنه gana ɲa Alla kitabe ke tunu, labuda wona mutaradifat ni mbugu meya. Diga mun ɲogoni, i wa banunu lasli ŋa i na boxi bakka may gingu ŋa. Xangani worita, an na simay suwambana. Diga mun ɲogoni, i wa banunu gingu ŋa. Xa i na bogu me lasilini ŋa. Ken ŋa Arabun xannen ŋa, awa Soninkon xannen ŋa, awa xan xoro ku su di. Idan o xa na ken juhudu me deberi Soninkan xannen ŋa, a xa na juhudu ɲa tafsir nda. Juhudu ɲa tafsir ke da. Nema a do hinne. Awalan hinne ne maxa butu. Nema na golle. Wona ko bogu mayi. Wotini Alla na hinna na ɲa. Maxa kuto ɲa. Wotini Alla na nema nda na ɲa. Dana Soninkan xanna garo xotte sunu xawren dabarindana, dabarinde. Tagandana, ma kefe ba? Sagandana, safandana, dana ke garo xotte su golle. Xa nanan xawono, dana ŋono nanan ŋa. Nana, a kelle no maxan kutoɲa. Hinnana. Maxa ma fama. Voilà. O ga na ken ko banta, o ma ti hinnandana. O ma no ga diga. Saka diga mi ke fama. O ga na ti hinnana nta maxan kutoɲa, o ga doro Alla kama. Hinne maxan kuto. O ga doro Alla kama. A gira Arabun xanne ɲa min al hanan. Hanna yahinnu hananan. ولا لا؟ طيب. Ku filli kanne ni kanne sara. Nema den golle ɲa. Hinne ne maxa kuto ɲa. Kanne ni kanne sara. Hinne ɲa maxa nema den sara. Wala la? Ha? An ga na ɲa hinna na nema ndi. An ga ta hinne na. An soro ko sere be di ga ta hinne na, ga be mpa yi kite, i fiya na Soninkara ga ke wiye be su. Ko do ko an ŋunu. Mais a da bogo da xa. Ko xalena. Wallahi a da bogo da wona ŋu. Ana faamu. Soron xa yo maxa. Soninkara. Kon Soninken ja sante. Soninken ja sante. إلا من رحم ربك. Soron ŋo maxa, baane butten mbogu i baane tara yo hajin kusu jara. Soninkara, soron ŋo maxa, funŋi maxa. Ha? I butten ŋa na bogu ta baane ta o ga ke wiyesu. Hari na bure nja kambani ray hajin kusu. Xano, komi kunna man mulla, wonto xa ko ŋo tananti fo yi maxa, ke bana lingi kulla. Il faut que maxa ɲame de, wonto xa ko ŋo tananti fo yi maxa. Soron cuga tini i mente, i mente Mali, i mente Sénégal i banna, i mente Gambie, i mente Mauritanie. Ke bana lingi kulla. Idan, manandi ken dabari, manandi manka sasa. I ra ga ta nemandini Alla ko mon kamma. Ana fam, Alla ra manne ko, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Xa jogini fi bana kamma de. الحنان، إذا لم يكن عندهم حنان فلا رحمة عندهم. Bano komi i ga tona i bogu me Soninke ɲa. O nda ɲi bakka me Soninke ŋa, il faut koni bogu me Arabe ke xaya. Pour an ga na ko lemi, sere ga na mugu ta na famu na ta ha. Ana famu? Arrahma, xote ɲani, Arabu ku xanne noxo ga koŋi ndo fo gabe mbatte. Golle ɲani. Kamme tekke ŋa o na, o ya xili rahma. Ma kempe ba. Funcu kube ni ga Alla gi bagandini o danŋa ɲiɲen kamma, o ye xilli rahma, rahmatan min Allah. Saha rahmatun min Allah wala la? Winga rahmatun min Allah wala la? Lanna kuncunu gollu ɲa Alla gi dabarini gollu ku, kun gollu be ni hadamare ga duna fanati. Duna a do lahara, o ra istini sudanŋa rahma. Kembire o na awre na mane, o na ti kundanŋa nemaniya. Xa kubin ngara hene ko Cheikh, farin alayhi salatu wasalam, haga wo reme ke fatina matna Ibrahima ni. Ma de ɲaxare ke reme, de ɲaxare ke Zainabu lemme ke fati. Wa ay mi haga saranji hati, ya, wa anta ya Rasulullah, haga ti هذه رحمة جعلها الله في قلوب عباده. Naam. Donc, non ngana hasana nan hinne ɲa. Naam. A xa rahma ken ko no ngani. Naam. Andi ndiga be ke joppa di mugu ŋa ɲi sefe, ŋa ɲi ro sefe ke an mugu. Digamu fili waxati ɲogoni na gamu digamen tigenga. Maga ɲinga maxa xo bane. Walla i na daga gamu digamen gingunga. Mi ga ma ɲinga maxa xo bane. Arabun xanne noxonga. Iye ɲangana fonqili ti sababunga. Amtarati sama. Wala la. Xole ŋuru, Soninkan xanne, xole wurnuwa. Gine ŋori. Gine ngana wori, yigande na joxi. Kebe ga Gine noxo, ke ɲa ŋori. Gine ɲimme ma wori de. Xole ma wuru, an ken care yandi ke xole wori yere, a gundande linera, a ma daga noxo so abada. Ji kebe ga xole ke noxo, a ya ŋuru. Donc, rahma, hinne ɲa, hinne ntaxura xenne minne. Sondome. Hinne ɲa gana sababu ŋa keta, nemande ndanga. Matuma ndi ndigame ke famu. Kembere keta, a dago danga, kube ni ga alkawkabu xaranga. Inte yere sasa. Alkawkabu sata usul fiqh ke xaranga. I kundu faga kenyimme ya no xo ŋa sasa. An na famu, fo be ga sikka Arabun ŋa, waxati ɲogoni na fon xirti sababun ŋa, waxati ni na fon xirti dingiran ŋa, waxati ni na fon xiri, wona ina agada ɲana kebe haraga ke ŋa lenki, yugu xase wona ta le tima ɲani, ila akhiri. Idan, sandome kebe ga konŋe, ayana hinne yen dingiran ŋa, hinne ke yana sababun ŋa, rahma ke danga, ke ɲan cigi, o gana rahma ke dani sondomen bangen ŋa, o gana ɲa sondomen gollen ŋa, an famu, fofe muskila gati. Lakin rahma yimme, a ken golle ɲayi, an famu, a ga jogini fobe kamma, kenni hinne ye. Hinne, Arabun xanne. Nema, Arabun xanne. Yani ke question xa posé. I ti hinne, wono konŋo kam moxo Soninkan xanne. Wona nema xa konŋo kam moxo Soninkan xanne. أولا هناك قاعدة لغوية. Qaida ŋa no ŋa xannu ŋa. Ken pata Arabun xannen bane, ken ni lisani Yunani ncuwana ken ko. Sere su ga xannu su xaranga duna in kenya. Xanne su ranta sikki ti du xanne tana gantaro na ro. Yo, o gana ɲamu no kungona Soninkan xanne ke kurumba xundi lenki. Lemunu ku an ga ɲangana Mali moxo yogo walli maxa xotte ŋananti mo ganda Soninken ko. Anta jogini tuwaxu kam. Ama jogi tuwaxu kamma de. Lanna xannen ta duna ya, Arabu ku yimme xannen pakka ɲani wanda xanne. Farisi gan kan xanne, Habasi gan kan xanne, Qubti gan kan xanne, xanne be ga Arabu ku xanne no ko ma a har Alquran ken xondi. خلافا لما ذهب إليه الإمام الشافعي رحمة الله تعالى عليه، وهو الذي كان ينكر ورود أية لغة غير عربية في القرآن الكريم. بل هو كان تشدد نبنا سربن دا كان نبري ماني كافر أخو نيا لبنا. لكن كان، يعني كان آرائنا. لكن صحابة من كيبه والله أعلم. هر قرآن كي ما القسطاس، الاستبرق، وفوق جب، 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 خط جب، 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 يعني القرآن كي نخونا. أنا فاهم يقولي عرب قنل. Mais i giri xanne tona, xiro Arabun xanne noxo ŋa ma ga ɲani xanne ŋa ke gana ti sasa ŋa na ti buteli. Soninkan ŋa français. Français. Lasani ma sere yere ŋa ti buteli tu. Soninkan xanne. Pourtant wo xanne ɲino, o na tara wor do me, xa o nta xa, an ga na ti sere be da wor lemunu ku da wor do me wa cen ta xa tu. Xa buteli ke wacca faga ɲa ko xanne. Awalan parce que a ga giri xanne ke boro ke bonondi. Parce que ku tetri buteli, mi tel buteli ni. La bouteille. O ku ke bonondi. O da ga wor taga, o Soninkan taga. Na Soninkan xannen kine, na Soninkan giyan kine. A ra ga Soninkan koŋeni, Soninkan cuga famu. O ke be ke ta ke baxati par la force mo ganda sance. Yo xa ko mi batte ngadi pour o xalle ke maxa sanku an xawona sance. Wor do me. O na ko darsu noxo ma lemunu nganda fa. Yo xa, buteli xa do wor do menta bana, am muskila kini kiyai. Buteli no wor do menta bana ha. Wor do men ken were tuwa toxon wor do men. Fofo kan were, were ni me Soninkan xanne. Mana? Le verre. Wala la. Yo, xa keta, muradi ni ya nanti, nam, Soninkan jaga, xanne ke jagandenga, fo na lingin ke da sirinde simma, awa, alhamdulillah, ile garanya har soro do ku, o majlis ke wasama ke golle, Qur'an ke kamma am gabo siringa. Ana faamu, majlis ke fini sere funu be ni, o ga da gurujande njoppa xanne ke Soninkan xanne ke tafsir ke kamma ya. Yo xa, ken xa qaida, a ɲa qaida ni ɲa kamma. Amma ga ɲa juzafa. Nallita, wa xa ga da kebe ko Soninke fe, donc il faut xa na Soninke ɲa ko. Parce que ken qaida fana, mana xanne su duna, Faransi ke fakka ɲaani arabe. A fakka ɲaani allemand, a fakka ɲaani français ke ha, a fakka ɲaani allemand, a fakka ɲaani anglais. I mene xayro ko ni xame. Jack Lang ga ɲi ministre de l'Éducation nationale yere, waziru tarbiya wa ta'lim, jamane ke. A do xotontaxu ndabari nanti har journaliste ni kuwa. I ga mot anglais ni kuben ko har le mot weekend. Nanti na bo weekend. An ga tala sele ni ke ya. Mana fin de semaine. An ga tu espagnol ni mana. Manke mo ɲi Espagne. Ko ni yara ga ɲi Espagne. Fin de semaine. Fin de semaine. Fin de semaine. Fin de semaine. Bon, fin de semaine, ke ɲa wure ni weekend. Mana, ko yelle gari rek. Ma kembe ba. Mais weekend, français fe, anglais ɲa. Anglais. Ma kembe. Har kuɲi meni gar waxati dangi yere jamane ke journaliste ko i be nda ko tay na tat français mo. I be nda, donc, xa i tampi de wara. Parce que sasa, haran téléphone ke ya, an ga da fofo ŋuɲi, ordinateur ɲani ba, téléphone ɲani ba, an ga da fofo ŋuɲi sasa, an ga nta mot anglais le manu bara bara ŋuɲi ko, an ga nta kuntu tala, an ta tel kan. An faamu, i meni tampi de wara. I xanne ke fakka ɲani wacca tep anglais. An mo. Iyo. Idan, ken bana, wala kentu. Bi mana, waranta tini Soninkan xanne, xanne su ga na ko ba, u ga na ti ke, i go na ta, be, an ga na, ma an ga na xote be ko, i go na ta nda ken fulle. An ga na xote be ko sere be ni do bambara ni nga ta ko na ti ken bambara. An ga na xote be ko sere be ni do malinko nga ta ko, i na ti ken malinkan xanne. Bon, o na xosti, no, malinke ɲa ga xorna bagay, ken ŋa o ma le fi Soninke nan développer, o ma le fanda kane. Xanne su ga banna xunu, a wutundiniya. An faamu? A wutundiniya. Bon, normalement, a ga na daga, a ga na banna ko, a ga na duguta birebe, a na sage kinindini xa. Xanne su, ay wutundini, français ke wutundini. Xa français ŋa kinindini, parce que jaman gabe ya ni duna lenki xannu noxo ŋa, soro ŋa na ɲi diga ma nan toro ŋa i ga mo français ni ko. Donc, français ŋa wutundini, ay kinindini. Xa xanne, a ga ma banna ko, a ra nta kinindini. Ke ɲa fa ga sigi Soninko, manani ken dabarini, xanne le mu ŋa na ro, xannu tan ko i ga ta ko. I ga na ɲa ko ŋa su mi men duru ŋa na ɲa me na xana. Ken xanne ra nta kinindini. Xa ga na ɲi soro tana ni noxo ŋa, xa xannen ko no ani, amma français ni ko wari. Shoya, shoya, i saga ko, même saga ko. Ana di français da, comment ça va, na mo ganda shoya. Ana shuya, i kuntana shuya. Wa an fam, kif kif ni do kuntana do kuntana. Parce que sura ku kudi xanne ke imposé, haro remu ku do i remu ku ga na ɲi bedda ke. I remu ku ni xanne ke ko, o ku xanne ke, o ku remu ku ati xanne ko. Donc o xanne la, o kini, o ma kini raga wara ga kini din. Hada, keno qaida ba. Qaida filandi. Dina ke sembe be ga yi, dina ke be Allah ga da yan xam tabaraka wa taala. Sembe be ga yi, a do digamu ku be ni gari. A ga ro xanne su noxo ŋa duna, ken pat Soninke mbane de. A ga ro xanne su noxo ŋa duna ma ga di sefe xannen kini ken xanne. Har Arabu ɲimme, a da fini xil, fini ma ɲa xil kundu. Silama ko gara na ga sagi xil kundu, xa sagi xil kundu. Wona ta danga mustalahat diniya. Kenna dinan ko, wala hada ma wori, o ga na ɲi xotten tarif ndabaro wala man dabara. O na ti, masalan, as-salatu lughatan, ma ke afe ba. Lugha ŋa salle ŋureni addu'a. Wastilahan, ha, muslimon kun ga na ko me na xanga ina murad manne, hay'atun khassatun. هيئة وأحوال، هيئات وأحوال وأقوال خاصة. Ana faamu? في زمن خاص إلى آخره. Ken bire taarif ni ŋa nta baana moxo be. Moxo yogo a duran no ŋa, gollu yogo a duran no, digamu yogo a duran no, girnan xinnu yogo a duran no, serengi deberini waxati ni ɲogoni duran ŋa. Ke ya na salle, muslimon noxon di. Mais ke kundo ata musulman ɲa do kelli. Zakatu, c'est pareil. Al-hajju, c'est pareil. Al-hajju ziyara, c'est pareil. Idan, jaxa, o ku xa xanne ke. Parce que lenki morondi silamaxu noxon. O ku xa xanne ke gana silamaxu ke xotu xoro ŋutu xo nema, xo salle, xo jakka, xo hiju. Basuntay. O gana katu xottu beni. Ana famu, yillandini ti xottu tana ga fati. Arabin xalle ke, فبها ونعمت. Walakin muskila nga ro no kebe no ŋa, ken ya soro na maxa daga Soninkan pamu ti mana ya do dinan pamu nde nga ken. Xo woli. Soninkara. Soninko nga na ti katin woli ɲa. A do Qur'ani nga na ti woli ɲa na katin taban. Wala la, ken da muskila ncara ko. Ken da muskila ncara. Parce que Soninko ku ŋoli no xumbanen tuwana. Allah ken xa woli na Allah mbattana ndo Allah kannana ke. Ma gafe. Yo, ken ɲa ni nema, rahma, na fasari nema nga xoni, nke ma fotana wori Soninkan xanne no xo nga a ga mpasu, a na famu, ken ŋa. Limada? Lianna a mutaradif ngo Soninkara. Nema, a wure ni nafa du foni. A wure ni nafa ɲa. An ga na nafa ke ga yimme ko anda arabe ɲa. An nafa. Wala la. Ma lato. An ma lato. Yo xa ken xa na bahsu tana. Bahsu tana. Limada? Lianna o ku, o ga na ti nema, o na ti arabe ɲa. Pourquoi o ga na ti arabu ɲa nda wutu Soninko maxa? ها؟ شو الجواب هذا يا معاذ؟ مشكلة. مشكلة. إيه، المشكلة مشكلة حضارية. المشكلة مشكلة حضارية، c'est un problème de civilisation. Parce que do arabu nta waxati ya kembire, o ya fasente no ɲi ɲan kamma ya ɲono xo. I do xanne nga be ŋutu. Mais xo oy ke nga xati tuba. Xay ke nga xati tu. E be xa ga tu xadange. E na am pes hadamaren me ga na ta na ɲimme tuba, na nga ta ɲimme tuba ne. An ga na fo su wor du no xantina mpo fi kati a fo. Xa waxati dango ya ala ard Nuba. Nuba ɲi ye ke kamma. Arabu ɲalli no ɲi Misra. Na lo no xonga. Woya ɲi marene no nga. اقرأ كتاب الشيخ أنت جوب. الفراعنة السود. Les pharaons noirs. An na xara, an na tu nanti ken ŋa xati. Sembe no ya, i be nda ro no xo ŋa ɲo ya xannu ŋutangi ko. Xa sembe ngeri bogo ke taw, ko wanca ge tini nanti kun xannu, o yandi wuti ma xo gi kun. Ma gabe. Allah ga na fami ɲo. Idan nema, arrahma, xotte tanay no. Soninko ŋa tini nema, i wo tini hinne, i yumane tana ko. Yurumande. Ken ɲi me ana Soninke. Ken na fulle ɲa. Ha. Fulle ɲa ma wol fo ɲa. Diw yeram na diw. Wol fo xanne ŋa. Yeram. Yurume yafa. Wol fo ni nati yeram. Soninkan nati yurumande. Kondo wutu ko. Yo xa fasangunta bane ga ken be ga ken xotte ken niya, a ga ɲamu ko so Afrique xanne ɲa ke. Kube ni o gadi ko sasa, i su wutundi bakka lasiri bare ni ɲa. Donc o xanne o xotte ɲa. O yande wutu wol fo ni maxa ba, ma wande wutu fullu maxa ba, lay tan da nga ga ɲamu ko su a so xiye li ɲa, Soninko ɲa do wol fullu ɲa na xa, parce que wol fo ni kumpati fo dalla, wol fo ni ma fati xabila. Ila xatu ko gante na ken tuyina xa. Wol fo pati xabila yimme. Ana famu? Wol fo ni fullu ɲana a do serer. Ila sili fullu ɲana so, se a do serer. Voilà, donc kenke, i kunga, Allah nti histoire kunga, ngana ni wagadu waxati di ku be ni kongo, Allah nta wol fo xibare kon ken ŋaxati. An kata fullundo, bambaranindo, awa kuntana ni an kata kuɲa ko. Wol fo ni kun xabila ni na xalle muɲan kun. Xabila ni na xalle muɲan. Allahu a'la wa a'lam. Idan yurumanden xara i kongo. Walihada xottuku alhanan ngena ken pasar hinne nga basun tay. Arrahman na fasar nemande nga xo Soninko ncuga ɲan mo be. Basun tay. Arrafatu. Arrauf na fasari yurumandana. Allahu a'la wa a'lam. Allah ga na fame. Idan, Allah dali tabaraka wa ta'ala, wa ka'ayyin, anan gaba. Anan gaba. Min nabiyyin, geli annabi ɲemmu. قاتل معه ربيون, Alla n komo ŋa gaja di batten ŋa. الربيون, Alla n komo ɲa ni. معناه الربانيون. Alla n komo ŋa gaja di batten ŋa. معه. قاتل معه ربيون. قاتل معه ربيون. Alla n komo ŋa gaja di batten ŋa. كثير. I gabo. Ken gabe, a ma joppa Muhammadu صلى الله عليه وآله وسلم. O ga na digaame lo gesen noxo. O ga fo be famuna, o ga na ro gesen noxo, sonto ken famuna. Ndugu na bagu gese ke noxo ŋa na la dan xara xadan. وكأين, nan gaba, من نبي, gala nabi ɲimme ŋa, قاتل معه ربيون, Alla n komo ga gaja da batten ŋa, كثير, i gabo. فما وهنوا. كثير ما كثير. ها؟ كثير ما كثير. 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 نسبة كثيرين. كثيرين. نسبة كثير. كثير. Yelli ŋar ke ɲa komputundiya. كثير. نعم, i gabo ŋa ni, فما وهنوا, i ma lam. Mana i be furi. O na yere xa xottu mbogo me wori. I ma furi bawo no wahnun kene sondon golle. Ma kundum pe. I ma furi لما أصابهم, fon sababu nda ga di kita. في سبيل الله, Alla kille. Ken ma ɲa sababu i ga furi. وما ضعفوا, i fato ma lam. وما استكانوا, i ma roxo duma xaxa. Ma kundu ya. والله يحب الصابرين. Alla wo muɲano mulla. Ke digame wure na manne keta, a ke tafsir ni moxo. Ke wure niya, annabi ɲimme nga ben dangi, Alla n komo nga gaja di batten ŋa, xo Muhammadu, Alla n komo nga gaja da batten ŋa moxo. I ma furi, i ma lampu, i ma roxo duma xa. Xa xa ɲa kundu. Ma ke ya, xa xa ɲa kundu. Xa noqu toxo digame ke hasa. Noqu toxo. Noqu ken ta worini xa mangana gese ke ya futu. O ga ɲi digame ke. O ni kan digame noxo. Est-ce que Mamoudou gana kara xa, gana karata, xana yille xafal. Maga. Donc, ke digame be ga ko ŋere a wure niya. وكأين, nan gaba, من نبي, gela annabi ɲimmu. قاتل معه ربيون, Alla n komo xoro nga gaja da batten ŋa, كثير, i gabo. فما وهنوا, i ma furi ta i kallen ŋa. Matu ma xara digame ke fa. To ko annabi ɲimme ke ga bagi no ko ngata ila furi ken palle. Wahanu ni kita i sondomu ŋa. لما أصابهم, do tora be ga di kita do annabi ɲimme ke batten ŋa. وما ضعفوا, i fato ma lampu, وما استكانوا, i ma na xudu xay. الاستكانة, majlis ke, o na fasarni ke ɲa. Nan na xudu. Ya. Bembe sere ŋa xoy o ku lenki Soninkara, laytini nanti kene mushkila ɲa yi في العالم الإسلامي كله. Xa a mushkilan ken talan xorono Soninkara no kuɲa. Mana o ku xalle ke ɲa istikana be go kuna ku جزئية وكلية. جزئية وكلية mana na manne, Soninken ke tongoni day men taxa i nanti muslimo nga mi garini i de kita duna bi mana i kunga, i mana ku dubane day na ku silamin cuyi may keta do silama ko i memu tuwa. Na ligir ke nga, na ɲileri ni xadi, na ku duyi me bana xay muslimo noxo. Ndo diga me sugu projet suga tangi Soninko. Tampiye ɲaga dabarini, na bure ɲaga dabarini, an ke ɲime kanna fina katanda ga jofini. An kanna. Parce que ku ɲime da, o ku orata fofo dabari, orata. Orata. Soro xa be ni geri na duna tallanta, Soninkoron ta, Soninko ntalla ɲolandi sasa. Xirinda non do tuwanu noxo. Soro be ni ya falku, inda onda muslimun cu xirina sembe be kafme nan to na fo be da ber sere ban na ta xena yiga. An baane, an na ra futa, an na, an baane na yiga, an da na ta, an baane. Kolote. Kum muslimo, koni xili katu golle tani ga daga. Sere nta xili katu golle tana. Oy jaman kapame anke muradin cu sunu manne, na ɲa almami, na ɲa président, na ɲa kananke, i na ke sinkidi ngande, i na kundu ande, ɲa toxo nan ko ngi ande, anke ni mulle jama ke ɲa ngan xalle ɲa. Ke xa fo tallan kafu, Soninkara, muslimo, a na famu, i sondo mulla punta. Bi mana, o kanan kondo saxiron kari o fallan kondo. Kanan ko, i da saxiron kari fallan kondo. Naam? Xaramba, nkento, no, nkento do xarambal ni. Nti tuwanu kwandi Kenya. No, Kenya, nto go ma xarana, Kenya sa. Ken ke yamana jaman kaw sele da to na yinya yimman ke. Wala to tan ɲana yimman. Anke min fam harsa. Amin fam harsa. Nke tanda muskila kene o tuwanu ku yimme ano kumena. Nke nga xarambala ku kebe ko kene fallan ko ko. Nke tanda tuwanu ku yimme ano ku koni nga jango do misidun do association ni do kanan ka ku ni do dunale ya. Ken ɲa nda saxiron gebe, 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 mbogu fallanko, an ga ni xiri, an ga na ti xorna misida sigindi yere, yimme suna kame wororiti, yimme suna kame fili wororiti. Bane suna digi kan, an na kontendi, an na jatendi, an na xasimma, an na cimma, an da daga keno xe, maxa daga de kati, o xalis ni ɲigana, maxa daga ke bane an golle ke subo. Ndiga mi ke suni ke. An ke gari to an na ke, an ke ɲa ko kapame. Iyo. O kapame o xara mun tegana. O ga ni kaf me an xani bonondi. O fa mun tegana. Iyo. An kapame me. Ko ni xalle mbaga. O tinu ta ke ɲa ni manke nganga ke ɲa mu. Ayo, an ke do fallanko ku yimme. O yi na sira mu to na ni manke. Na. Fare ne ke mo. Sere wona i manke ko mura. Do i manke, do i manke. O maxa kine. Sere ni ga xa munda. A ga sere su ga na ra ɲa ga ti annabi. Ɲa almami ke dingira na to ke golle wonte kini sere be ga na ɲa muro wonte kina. Se ke ɲa mo ga ra ko ɲa na. Ala kulli hal. Ndiga mi ke ma ko ti bonondi nde tuwanu ndanga tahdiru ɲan xada. Lemunu xoroye nga na ɲa sere be ga na ɲa nga mura nga xindini katalla, xindini katalla tabaraka taala. An ga mulla na naburu muriye ma harabi. An mulla na ɲa naburu murana. Ɲo naburu murana, c'est pas grave. Allah fi ɲa commerçant ɲa ke ngaramiya. Non, mais maxalla dina ntoxo ŋutu. An ga Allah komun kapame. An ga Allah gollen kono. A falle an na muslimun jamba ko. Ken ga na an ga fo muriniya, métier tana xara nan daga fo muri, ama hara. Dinan pati métier sere nga soron gotono te. Parce que ken ɲa no moto nun caxiro mbakka kanan kon kam. E ke a faga sigi wacca, sere sula banten taxa tuwanu kuno. Fallan kun kunda, a suma kinte. Inda doro ko sire wori be, ina taro wutumina. Inda tepu sire wori be, a wogar kesi kebe kine yan. Inda, limada, lianna, wo yimme ni ya no tere mo mana. Ko tere mo mana. Yo, fil ghalib kunga, wa alaykum salam wa rahmatullah. Fil ghalib kunga, ngara fumbe wori o gonya ngara maxa, o critiquer nde mulla me wona certaine ya critiquer, xoro mo yimme critiquer. Ngana ke ko tuwanu na tuwana ko toro, me na toro ken na ya problème. Ken na ya problème. Ken na ya problème. Wahanu ngarini kata umotonu mo bar no kundu. Fona wahanu ke sababu muwa. Wonda sababu muru bane, wala hada fo sirana manne. An ke be ga umotonu kapame na ta ke kafme xana de bari nda kafme anna to yimme ma, anna to kati, an ke nan tikite. Kati an ke na ke mara. Kati an ke na ke mara. An ke na ɲa killen ko inda. Tuguma na la tubakan. Tuguma ken bakan kam ma yimme mene. Ma ga fa ba. Parce que ko sey kisini quoi. Angar mo de bara kisini. Yo xala kul hana ke mo ke. Awa filla bandini yimme danga folo mani nanti fontan ke kitan kata kitan kata kitan kata kite. An ke ne killen ko inda na ma. Yo. Ay ke kendro gona ruge sen xonga. Awreniya kam min nabi, wa ka ayyin min nabiyyin. Annabi ɲimme nanga ba qatala ma'ahu ribbiyun, Allah ko mo nga gaja. Ribbiyun, limadha gat ribbiyun yare? Ma qala qatala ma'ahu mu'minun, ولا قاتل معه مسلمون، إنما قال قاتل معه ربيون. ولهذا Qur'an a ga da balagan karanga, mana xannen karanga, a ga da fini be ni kafmay. Tuwano nga tini kumpini, لا يصفها الواصفون. Maxan kutundano, o ga na Qur'an ijazun ko nan to Qur'an da xannun cu kaɲa. I ga na to na sababun ko a ga kaɲandi fo be wara itini ke, wara itini ke, wara Qur'an kiɲana fatano. Digame labanta kundo, digame hakke, digame labanta kundo, digame jufoyenda. Waxatini ɲogoni, jufoye ke an na ɲeni fi ikhtiyar al alfaz. Xotte kebe Allah ga sugandini na rondi digame noxo. An tu ke xotte ama gabo Qur'an, ribbiyun. Est-ce que a ri tani filli me Qur'an? A ribbiyun a ri tabana Qur'an. Ribbi. Taba. Ha? Sere be ga na ɲi masala an ga do annabi ɲimme batte, mun na misali labante kina. An ga do annabi ɲimme batte xay ga jan. Annabi ɲimme nga, xo Mamadou alayhi salatu wassalam hudi ke. Shaytan da sanqine nun kamma, mushrikin du to, "قتلنا محمدا، قتلنا محمدا." O do Mamadou kari. An ke xos du to xo, ebe Mamadou ga karo na man yere, an dan an cin xaraben coxondi. Am. Ma ke ama dabari Madina, hudi. Ke an dabari. Shai'a. I ga da sanqi soro na xana Mamadou karata. Yogon xosu. Ma yaxaru ɲa ga gemi Madina folla. هل هو ربي؟ Ribbi wuren maner. Est-ce que a da gaja talla? ولم يقاتل للرب سبحانه وتعالى. Kamane ke ma ke bagandi kan. Kamane ke ma bagandi kan de. Amma ribbiyun, ku be ni ga bagu talla ti kamane ke ay. Do Mamadou battenga. Hari ga na Mamadou woriya. A fatintenga saqa. Ke be ga di bagandi هو حي لا يموت أبدا. I continue ni ga jamenga. ولهذا ga ti وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب إيه؟ الصابرين. Allah wo muɲana mulla. Allah wo muɲana mulla. Asabru, torantingande ɲa toxoni ke. Asabru, o nda daga wutuma, luga ɲimme o daga na. O wo ɲini mana yogo ya noxonga. Ken mana na fan xorenga aqida noxon siringa. Wona rata aqida noxon. Ke ɲa gani a wureni a warayna ɲanganga. Desima de ma sharhan. A wara ina ɲanga. As-sabru, an ga na mugu luga ŋa i ga na ti قتله صبرا. An ga ɲa na mugu. I ni ken ko luga ŋa noxo ŋa do xo, an ga na ri sere ya taxunu mexen ta maxa, jasin ta maxa, kafan ta maxa, marfen ŋa ken xa maxa. Donc an ga ton taranta duba kam maxa, an ga na ken kaman kari kundu muso tini a قتله صبرا. Manda sere laga anda kitu ɲonto ɲetu, anda tani ɲetu, anda soxondi, anda marfa ŋutu, anda nore anga kara. O tini Arabun xannen ke yaxilli, manda sere jogi, jogi nde be arata har gilla ga sikki. Ma xitiya xitinte ŋa sax. An ko sakare xitu ke no. Manda kere a ga derini, a joginte nga derini, mexe nga ke maxay. O tini mane, an ga ta maga jalle ma ken kare. A maga jalle ma kare, o tini قتله صبرا. Waxati kebe moxo sunta xa maxa a ra ga gemme du. A ra ga gemma. Idan as-sabru, o ga na ko aqida ŋa, o no do muslimen nan dunŋe Alla ga ro to kebe re kutu an kamma maxa fanqe tang mangar ke ro kutu moxo kam. Dunŋe Alla ro kutu nan taran. Nan daga jihadu ŋa, an nan dunŋe nan jogi. An nan dunŋe nan xara. A wure ni an nan dunŋe Alla ro kutu nan taran kamma. Ke ya na sabru. Limadha ngara ke kon xada? Parce que anta aqida ke no gona sere laga fo be yontono bakka du kamma na waran xanan kamma. An na sabrun toxon kono. Miskina ku ŋa an kamma, an ga jamaane ke yere. Kay ti ŋa maxa, Alla yi tele gollu mura na soxo an da xexe. An na talla an da miskina xullin kamma ndugu nan cabariya. Ken sabariya ɲa ba. La, muslimin la ga fofo bakka du kamma, tora. Alla ma ɲamari nan tan nan taxu ken tora wurey. Nanti Alla andi ɲamari sabariya. Toxo foti ke. Ken na aqida bure. I ni ke ɲa xila tawakkulu. Amma du toxo Alla maxa ke ta de. An da du toxo tora ke ya maxa. Wala la. Na. Xa biren be ga sabari, sabati an da. Nanti ke ni Alla ro kuto ɲa an kamma. An ga daga gaja an ga xos jogi. Alla ro kuto ɲa ga ni ndunge, ŋa na selle bana ŋa yele na gaja. Yella gana kite a nanti n jille na jogini ya. Na ille jogini xo sahibe ni ŋa ɲi. Yogoni ga ko yi ko ŋo. Sirangumu nga ko ŋo Abu Sufyan de. Radiyallahu ta'ala anhu. Ku nga kalla. Ya ga bani ti sufu sufu lo ga, sufu sufu lo ga serenga. Abu Sufyan ga kalla do bana yanka. Bawo ne a kingara iwu a ga da wucce kebe ɲa ga Muhammad di sahibe ni nga janga Makka. Katta garo no silama xuma. Ken tora be ya toxe be ga taxa yimme sonno me faren kallen pala dalla ɲaga. A dalla ɲaga nanti ga nabi ɲimme nga ja. Sino nga tele tammu do fo. I ga nabi ɲimme nga ja nga. Alla sufu gana fillo ay de bana kina. Jihadun dabari. Na famu mancu funcu su gambo. Kafa ngam paten kambata. Ke ŋureni manni? Ar-rida bi qada'illah. Naam. An paga gati ke Abu Sufyan radiyallahu ta'ala anhu, ke ma ga hari muslimu ki me ma ga to ko ni ga ra dara ju ka kama. Ha? Abu Sufyan. Naam. Ama ga hari to ga ko ni to ga ko ni kunu. Na tira radiyallahu ta'ala anhu, ama ga muslimu ki me karana. Naam. La, ken pati fo anta fotan be ga fo be ga ni ken anta tuwa fo be ga sigi. Sahibe ni ku fo gabo toxo ŋa na ko ŋe an ga nta gaba mu ku muslimo ku me ga radiyallahu anhu. Hada harbun shi'iyyatun. Sha'wa ala ahli sunna wal jama'a. Ahli sunna wal jama'a, shi'a ni ku, faren sahibe ni ku i de kulle ga ni gaja. Surtout yogoni ni toxo burun ko na ko le garni ŋa, wona ko sumun gudai nan ta kara silama ko jara. O kirun cuno do manne, a ga ɲi jahili gan ka xunno xa gar gollu be ndebari. Shi'a ni pay ga Umaru bonondini moxo be. Shi'a ni pay ga Aishatu bonondini moxo be. Abu Sufyan ni, Muawiyatu ni, Muawiyatu bun Abi Sufyan. I ga kun bonondini moxo be, lemini be ga na ɲanga ku, wali hada, lemine wo lemine ga i dina ŋa nga mullantange, an na lato internet dina. Internet dina, xana late. A xa lemine tufa taxun ko kunu ko ŋolenki. Kun internet ni a gi moxo gi fay. Kayindi buru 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 ɲa na ngi mu ku gi wutu giron fare sabini kama. Na ko dangon baganda ngalla fare sabe. Dangon xa ga bogu muslime su soddo me ngalla fare sabe ni kama. An na tunanta kamanga Alla garin bonno. Limadha? Lianna no dangon ga baga mahalla imme. Ke murene man. Alla imme anti Qur'ana ati, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. Selli Alla yimme a ga ma erreur ndabari, a ga ma mustakin ndabari, ngan mu ko xabila ni ɲogoni. Alla yimme a ga ma le erreur ndabari, pourquoi a ga ti رضي الله عنهم؟ رضي الله عنهم وأنت لم ترضى عنهم. Ma tuma xadi ni ga me ge fa. الله من فوق سبع سماوات رضي عنهم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. Sere be ga na ri keta kungollu maxa ke mbaga keta an kilun cu su toxo do. I ga ni jahili kan ka ko keno, am mungu do Alla faren ga ti الإسلام يجب ما قبله. Am mungu do التوبة تجب ما قبلها. Matuma, am mungu do Alla ga dare, إلا الذين آمنوا وتابوا وأصلحوا ila am mungu do ke suyi. An ken kilun toxo fixen no xubana ken toxo buren toxo kenya kon say be ke kamata. إذن أورني رضاك أنت يخالف رضا الله، ومن لم يرض بما رضي الله به غضب الله عنه. غضب الله عليه، عفوا. Alla ke be ga linga Alla da. A ga nta linge be da. An ke na Alla ga jalle man. Ma ke, an ke na Alla ga jalle man. Amma wara gar misal en kan hadis. من عادى لي وليا، في الحديث القدسي، من عادى لي وليا فقد آذنته بإيه؟ Nda kama ŋa nda tuyindi tay, nda déclaration de bara kama nda ŋa nanti gajaŋe ŋi nda naxa. Nkara le mangane sarasu. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Nkara le maɲagane sarasu. Sarasu gana ken kaman xoni, gajaŋe ɲani nda naxa. Ma ke ya. Na. Kamanin da li tabaraka wa ta'ala. وما كان قولهم, fo ma ɲi digamen ŋa, maxa ti digamen ma ɲa. An ti na fo, لأن قول yere, nasbi ke gara ya gara i do mana be kenne qawla kenne khabaru kana ɲa. Awreni وما كان شيء قولهم. Fo ma ɲi digamen ŋa. Torangadi kita do annabi ɲimme ke batten ŋa, i jogi. Kallendi kita da batten ŋa. Ire mun kara, i sara nun kara. Xa fo ma ɲi digamun ŋa de. إلا أن قالوا, ganta i nanti ta, ربنا اغفر لنا ذنوبنا. Alla ŋa no junubunin xafare wo danŋa, وإسرافنا, do xemparandanŋe yo. في أمرنا, o fini ŋa. كأنهم يلومون أنفسهم. Al xo i ga duwa jele gini nanti fofo ga do kita, fa ga do kita to junubunin do o xemparandanŋe ya. Wole i ga ken ŋa la Alla ya kamma. Nanti pourquoi o ga daga jihadu ŋo ga jogi, pourquoi o ga daga jihadu ŋo ga kara, pourquoi ke ga do kita, pourquoi ke ga do kita. Ku ke digame, a ti kun digame, i kun xallen peti fo tana su. I ti ni a ta, ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. Alla ŋa no junubunin xafaro da, a do xemparandanŋe o fini. Xo, i kun pagar fa mo nanti fofo ga do kita gajaŋe golle ke noxo ŋa, a giri do o junubunin do o xemparandanŋe. I ke aqida. Ke sante ma sante. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Ha? Qur'an i be nda xara amma aqida sire kita, amma xara xarancire. Amma xara xarancire. Anna o sere ŋori nati bida ŋume ɲani na ilentin tafsir nda na ɲana xadi. Kenge be ŋuma xade be ke. مبتدعة يفسرون كتاب الله. Ya akhi, daga taxan na tirin ka ga tafsir be de bar. Gurdo masala ŋe ɲam pasa tafsir. Gurdo masala ŋe. A yam pasa tafsir. Awalan anta hadis sante kon. Saniyan anta aqida sante kon. Salisan qaida sante tabaka ga ayum pasa. Seri nan daga jihadu, an na jogi. An na iletina Alla. Yampi maxa junubunin ni xemparandanŋe yo ŋa. A wure na manne. Masibo ke be ga din kita no ŋa, junubunu ɲan. Maɲa ya ke ɲan. Ncire gana ɲi kentin kita. Fonta xalla kam. صحيح ولا لا؟ خلاص. Yani, waxati ni ɲogoni. An ga tu, nga ɲa modin tarbe, ni ɲa modin tarbe buren xame. Ni ɲa modin tarbe buren xame. Parce que fo ni ngir xarale mina ku nga xaran, xaran titin xaran timmante de. Xa xaran late. Alhamdulillah. Alla na nawar. ولهذا soro yogoni wo duna, sere na kuntiga. A ɲa xe ŋayi, lemnu yogoni gana direta, i na fo ko bullay bada. Legum lemnu. Tantu, soni kondo manne ko i ti, na lemme ɲanta jerinten ta batten tu gunne. صحيح ولا لا؟ Xa na horen ke ŋutu. Na horen ke ŋutu. Cheikh Abdoulaye Bani, i génération ke, Cheikh Abdoul Wadoud ni, Cheikh Abdoul Aziz ni, i génération ke, ke me xata u gal. Parce que hadama remme, maxa sere ŋuta na fitana ti xata u ŋano xubana. Ke a ɲa nga, mame fikra buru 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 wala. Nanta comme sere ŋa ta tuwana ŋa, bo no koya no kamma dungeta, anna ko samu ŋa ŋuta, anna daga ro poubelle. Kan tuwana na duna i kembire ke ta ga to kan ke ma. Mame erreur dinka, dinka, dinka wara ga sonin ka. Erreur dinka. Alla ya ɲaana do tuwana mbata xa ga taxun ke majlisi be wacca. A wure fati fofo ga na koŋi yere, an ga na mugu haranga ma duniya na wutu no. La. Ndi xalle ɲa, ku ngar kebe fa. Maja. Ntongo ni ti ke, Alla ti mbaka kamma xa. An ga na ntina ngi mbaka kamma ndo fo walli ni an na ko na mugu. Xa ma woje ba nganda nti a gar kebe ko a su togu na. An ga na fo wara no. Yo, xa ma ki mu man xawta, an ga tele lo pobeli nganda ɲa har diga mu filisi keke. Man xa ga do kun xa ɲere isiru ngani. An na kun mutu. An xa do kenda xoro, an na katurin xaralle mon formé. An na katurin xaralle ma sirun formé. Ana famu. Ustaz Abdullahi Bani ga sikke waxati be sunin karani na sunnan xibarin ko ya xara mani kungin ha. Ara mani kungin ha, kembirin ken moy sinya. Ustaz Abdullahi Ba ga bakka moy, a ga bakka Misra. 1969 ni na ga bo. Kembiro koy moy si. An ga na ko a conférence ni terin ka waxati nga. A do an ga na ɲanga kinga xatitu. An ga na kun conférence ni terin ka sasa tina lemburunta diga moy. Sey. Goni, goni ngendo. Xa i be ga di kinga xati wori, an ga di kinga xati tu, an ga na kun diga mu terin kantini a me kati tegen ca ke ɲaŋi de. Parce que kembire kun diga mu to ko ngiri gajaga ni ha. To ko ngiri soni kara. هذا فضل لا بد أن نعترف لهم به. Ken fa sagun ta ko xoreya. An na famu ide fo lakke ŋuɲi leminen cukani de seran cu sako ni xaranŋen xan. Kena mungu fo wa. La umma te ngana ni tagandindi, anta gurjandini. Anta xorna su bugunu na fotna. Tagandi moxo betike. Fono ku igara wutu no ku igara warana ku ban kana wutu. O ra ya fi bane ko Cheikh Abdullah Ba, masalan, o na ti, لم يوفق إلى الآن إلى مذهب السلف الصالح. Salafu salih ni madhhab nga Allah ma tawfiq ni nga da harasasa. هو حبيبي وعزيزي وصديقي. Nta mu xundine o nda ni masala. Walakin ken kite do, tagay, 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 xas, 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 kibi gida tagay, gelli gella, ada moy sinti manta ndabar nan duguta. Ken tagande ɲa ha, yanga moy sinti kuwana hadamare men taga. Ken peti batran tagande ha. Ari girke nga ga daga Misra, kebe Misra manhaj ni cu, a madaris ni cu manhaj nga. Ganta madrasa bana bana nga, a suna Ash'ari. Ay li xaranŋo ma gi licence ndabar na duguta. Ina kayit ni cugutini kine nan duguta. Ken gurjande ne. Ken gurjande ne. Xa ken di moxo sa ken ɲimme a yilli falle fi gabe. Ma gabe. Idan la budda wona tiga, parce que tege jikku sire ɲane. O Sadio Abdoulaye Ba, sere ya nan ta balla to. Na? Toujours no kono. Toujours no kono. An xawanna ko xa parce que nda tuwa. Nda tu da ba tenga. Labudda ken na ɲa misale ɲa lemunun da. An ga tuyi moxo moxo maxa bartonŋo. Maxa doro soron kama. An na funŋo Sadio Abdoulaye Ba, a do serera gilla dana xeno ana ɲampunŋa tuwa xutani tammi xanto koyna. Yo. Nken ke amulla wono bange tuwanu ko xibarun kon xara dira do o ga arabu ko xallu ko bane kon xara. Saxe wala la? Iyo, xa ke est-ce que ke ŋure nan ta Ustaz Abdullah Ba axta unin ta no kuba. Ibe nda ke mugu bana ko ta be Cheikh Madiakhou nga awa be Cheikh Madiakhou nga Abdullah Ba o sertana o axta unin ɲano suno. An ke mbe ga fo ko ngi dan xa axta unin ɲano. Pourquoi nga ga dunge ke, pourquoi ga dunge ke, be an ke nambara, an ke mbe ga bara anti manta ɲana ba. Ha? Et en plus, soro ku xabeni ga ke debere lemu xara ga xelen to ke nga de. Isa ko fe an ngani taxunde bullay ba jongana diga min te sa ko ten xeti. Xeti, inte sa ka ko. Mais a falle ke anta ina bunuti. I ga fo ko Madiakhou, ke be da Madiakhou anta wa Abdoulaye Ba jongo ke faranci yere nanti kefe, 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 kefe. Ma debe ke suga mu. Sahih wala la? Sahih. Yo xa ke Madiakhou bana le anta ndanga i ken ta do ma Abdoulaye Ba yimme. Gajaŋe me ɲin ke da yimme da xa sefe no do masayla le ɲata i ga dina ke no su dina ɲa. Allah na to mu ɲamulla. Mais maxa bara sare. A ga da futunde de ber tar futunde de ber ke ta ko maxa bara yimme du ban. Allah ga na famu ɲogon. Ban xa ga manhajun jan xaranga. Ke kille xanta tafsir xaran. Lemunu be ni ga finerin ta majlis ke xa fa tampi. Bawo ne, tafsir ke o tana xatan ni ɲani ko ga de ber. Ke kille o ma to tafsir de ber. O to na Qur'an ke wurundi ya na manhajun ɲa xaran. Ma kempe. Yo, nda sima xa ma ga fo nafa xa. Ha? Aw xoto no xa kamma ma xa ga fo nafa xa, inshallah subhanahu wa ta'ala. Idan, وما كان قولهم، i sefe ma ɲa fofo, إلا أن قالوا، i na ti ta: ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وإسرافنا في أمرنا. وثبت أقدامنا، an ga no tambe kun sabatindi. وانصرنا، an ga no dema، على القوم الكافرين، soron kamma kafirin. فآتاهم الله، Alla kini ndi ثواب الدنيا، a do duna barajen kini ya، وحسن ثواب الآخرة، a do lahara baraje mposirenga. Ma kaf? Kiyan. Aywa, xasuna xote ke fayel kiyan. حسن ثواب الآخرة. Lahara baraje mposire. Cheikh Ndiaye, xada ibara ke fay sirin ngare. Xada ibara ke fay sirin, inshallah. Selura ga burja. Xad mane ko. Manke majangat poko. Naam. Kero si meje me, maru tabaka. Ah, maru tabaka. Yo, xaytu janka, Qur'an xarangen xotini. Parce qu'il faut que toujours an ga ni diga me nga tu. Ken na baga kelu, ken ga baga, ken ga baga kelu ngota, an ga ra ita antina nga tu, an dangina. Ma ke af. Bon, nga ma xasigindi wacha. لأن nga tu حسن مصدر. القبح ngar ɲango. الحسن siroye. حسن ke ɲa na sifa. حسن sifa ɲa na ke. فلان له وجه حسن. Wonte tini وجه حسن. Mon ke ɲa ko. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، wonte tini حسنا. وقولوا للناس، motin حسنا ya. حسنا. إذن اللفظتان. Imbana ba. Ken masdar. Ken sifa. O tafsir ke. حسن ثواب الآخرة، lahara baraje mposire. Sifa. Sifa ɲani ma a na ri, a na ɲa tafdilu ko a ke diga mana baraji kusu fo sire lahara nga na kinoy. Ma diga min na do lahara baraje nafa ɲa. An ta xa do baraji ke yimme. A siroye. Masdaru ɲa. Alla a xoge ti i ga tiniya, Alla an ga norondini lahara baraji nciroye noxo. Matuma, xa andi pamba. Cheikh Abdel Aziz. Asol ke ya, ya wala tono xane. Amalato. Amalato. A tinta ɲana, an tini a kurumbaɲa. Alla an ga norondi la, an ga norondini lahara baraje nciroye. Alla an ga na lahara baraje nciroye nkinoy. Alla da lahara baraje nciroye nkiniya. Mana siroye be ga lahara baraje nga, a xore ɲana, a gaba ɲana. Sankanconi nga ken noxo, yaxallemu nga ken noxo nga, yige fonu nga ken, a suna siroye ke noxo. Baraje ke siroye ɲa noxo. Matuma, xa jopendi ga be ke famu. Jahannaba yimbe tora ɲani. Tunqadi ke, aljanna baraje, baraje ke be nga kitta nafa ɲani. O sifen taxa do baraje ke yimme keta. O sifen taxa do baraje ke yimme fo siru ɲimme keta. O sifen no do siroye be yimme ga do baraje ke an langa na ken kibal. Yo. Xana ta dabari dabara kamma siri. Limaada ngara ken dabari nda dabari do sarfu, o na xaranga do manne, o na naxun xaranga do manne, kudo o na kato tafsirin contrôle ni Qur'an. O maxa masdaru fasari sifa, o maxa sifa fasari masdaru, O maxa xabaru ɲa mubtada, o maxa mubtada ɲa xabar. O ke xa kitene ya, wala ni tafsir ke xo ŋa, wona ko contrôler du batte. Parce que ay ɲi no do sefe yogo ko ŋen damu dingira yogo no xo ŋa, ken cefen tano. An wo ya dihinu ni noxo ŋa, mais mana no ya haqilu noxo ŋa. Alla da lahara barajen po siren kiniya. Ken bire ŋa nan tirinda, ken pasare wure. A wure na manne, ken pasare wure na manne. Alla da lahara barajen po siren kiniya. A wure ni baraje be ga no ŋa barajen po sire. A ga n pusu barajun kutu ma ke a. Alla da ken kine. Me diga me ken toro ken. Ama tanda ŋa nanti ama husna ko, ama hasana ko, a da husnu ya ko. Husnu xa wure ni siroye ɲa. A wure fati fo sire. Nasi man qawla ben fon. Fonne. Parce que xata fana ɲan xagam. Magero. Tayyib. Idan, kamanin da tabaraka wa ta'ala. Fa atahumullah, walla kinindiya, thawaba dunya. Ara duna barajen kiniya, wa husna thawabil akhirah. Ado lahara baraje, a nciroye, ana ɲiŋin xama xa tafsir kurumba, xo xama xo, na kunnompe, ngana munge tabe xani jimmande. Mana siroyi be ga baraje ŋa lahara da hakini. Xeeri be ga baraje ŋa lahara, a da hakini. On taxa sefente do baraje ke yimme. Amun nafa. A jamu. A siroye. A da kenya wuta ga da kiniya. Naam. Ala lahara baraje fo aljanna xalle baraje bani ga fe ke tage. Angro. Baraje bani ka aljanna ke kafina husnu ke an husnu. Banan kinke. Ba, ana na ma jaw, ma jaw. Aljanna ke yimme na husnu sawabil akhirah ko. Lahara baraje siroye. Siroye ke man aljanna ke ke do. Fotara suga aljanna no ko ngana kenya. Bira ke be an ga na ni sikkino ŋa tume ke ba su ga na ni tampi an ga a su na husnu sawabil akhirah ke ano. Baraje ke siroye ɲa fagana kencu. Ana fa ɲa fagana kencu. Ana beranci ke na wondanda. Ana kafa silat kare na wondanda. Ana taxulu taxulu sire ŋa aljanna. Matuma na diga me ke fa. Voilà. Maxa, comme maxa ti aljanna ke yani, a yan husnu ke, donc husnu ke yani aljanna ke. Husnu ke yan xoro te ke. Husnu ke ke ni lahara baraje na fa suga ya. Parce que a ke nga ne ke sa, o ga sure su kono, ne ma su kono, a ke ni do falle ya. Aljanna. Ala, lo falle. La, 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 la. Ne man ne joppana gelli, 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 gella ngana kara kota be. Maxa mungu do ke nga. Husnu sawabil akhirah ne joppana gella ngana kara kota be. Muslime ngana kara kota be gelli gara ngol surun kina ngana telle xide mbaga ngan xabre no ko bana. Diga me ma ɲame. Idan xabre la gayi do yirwande ide ɲine ma ma angana ni an ta an xabre nganya ngama aljanna kani nga. Diga me ɲame husnu sawabil akhirah joppeno ɲa aljanna gelli ni arni golle ɲa ɲama ken. Anda fa mun anta ngana xotte ke jaga siringa angana fankitane. Ha? Naam. Kamanin dali tabaraka wa ta'ala, wallahu yuhibbul muhsinin. Alla wa gollun gamundano mulla. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alla wa gollun gamundano mulla. Al ihsan. Gollu xoore su ga duna, Alla ma ko Qur'ana ke noxo ŋa, illa a aaya noxo ŋa, ma aaya lagare ŋa, a ga da ihsanu xibaare. Ko ŋi do salleya, ko ŋi do jakka, ko ŋi do nafaxanden ŋa, ko ŋi do jihadu. Ihsan na manne yere jihadu ke noxo ndi yere wacca, aya fagano gani digami kebe gello gille. An na ɲa rabbaniyan fil qital. Gajaŋe ke noxo an na ɲa Alla kome sadara nan gaja do Alla. Haranga do annabi ɲimme ke yimme be batte ŋa i ga na fatindi. An nan continue gajaŋe. Hada huwa al ihsan. Fo ga nan kita jihadu ke noxo ŋa. An na muɲi talla. هذا هو الإحسان. سواء كنت مع نبي أم لم تكن. An ga do annabi ɲimme a batte ba, ma an ga do annabi ɲimme ba. مثلا أنت داعي إلى الله. An ke xirindini katta Alla. Masibo ni be ni ga na nabi ɲimmun kita. Hara ga na ɲa i foro ko ɲa i kulla ta kunan kamma. Ihsan na manne. An na muɲi, xoyo ga kube na xiba, wota, o ku, o do sefene me kuna, kuna manne muɲi, kafa. Ma ga be. Sefene ɲa na ha. Sefene ɲa tafsir de, fo tana way. Mais o do, parce que o do sefen pa ke me do kuba tana ti na manne muɲi wata. Kafa. Kafa kan tan kin kamma. O ti na ken na manne muɲi, kayindu. Ma ke a be ba. Ha? Kayinde de mutoro ke boko. Ay. Kayinde. Ar ka ma ira munga boko. Xaram ke ngal. Ha? Waxati. La. Idan o ga na ni tafsir ke o ga tini kubeni. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. وكأين من نبي كان قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. O nda ni kun xaranŋa, o ga na ɲa bagandini, o ga do ke courage xore bagandini, o ga do ke sembe xore bagandini. Il faut ken bire o na question poser i me. Nanta ha, o fay sefene koni kamma wacca. O fay tini koni muɲe wacca. O fay tini na manne muɲe. O ga tini kube no ga do koni kamma sasa nanti golle magamu. I ga mamuru kalle mugu bane kurengi ga ti, "قتلنا محمدا، قتلنا محمدا." I ga ko sinin xarabun coxondi na ŋuru. I wuru manne. I wuru kafani. Kafa. Ma ke a fe. An ken xa kor manne muɲini dawa ke no ko wacca. Kafa? Kay ndumba nan kor koy ndumba, kay ndumba na muɲini. Ken bira na tu nanti doxo kebe gi kun kamma hara taxande, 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 tammundin tan ken kamma. Ken bire, لا بد أن تكون مخلصا لله, an na ɲa xalasinte Allah da. An ga kebe xaranŋa yere, o ma kellan kamma yimme xa kebe gan xa kamma na kenti. Ma ke a fe? Iyo. Kayindu ku xane muɲi. Jigamburu ku xane muɲi. Tuhumani ku xane muɲi. Xana garo ku muɲi. Ke bana na xa kamma. Kafa nta xa kamma, sere nta xa jogini, sere nta xa karni. O tin xana ku bana muɲi. Wala la. A xanda an ga na tanta muɲi, an ga da du gamundi moxo, moxo kente sigi kayindi ke ga baka kamma. An ga na ɲi diga me ko an xos décourage an ta xana mo ha ɲa kamma, Afrika yimme ga da wara wacca. An kisi kayinde. An kisi kay, an ma kisi. An ma kisi. An ga da moxo su dabari. An ta kisi na abada. يا أيها الذين آمنوا مؤمنين، نعم. Daru, ayo, Soninkan xane, نعم. Ayati, ولما يعلم الله. Ke lamma ni kalla. Ken harsa xalle. Harsa. Harsa. Lamma ni kuna fillo. Lamma birembe. Ado lamma harsa. Lamma birembe. Filu madi ɲalli na falle. Ko suratu Yusuf ala, فلما دخلوا عليه. Ma ke fe? دخلوا na manne. Xadinu. دخلوا na fi'lu madi ɲa. Lamma kebe ga na wureni birembe ya. فلما birembe دخلوا عليه. Ma ke fe? طيب. فلما قضي، لما قضي الأمر. لما قضي، قضي ken manne. طيب، بارك الله فيك. Lamma kebe ga na wureni birembe ya. كلا لما يقض ما أمره. لما يقض. يقض na manne. بارك الله فيك. Ken bire tina لما يقض ما, a ma fo ɲa dabari harsa. أمره. Allah ga da ɲamar kebe. Sare ken ɲogu ko mani kamma kubeni ga garandini. A ti ken pede garandinde fede. Iye tuma muranga kebe ko mutomunya. Na kana seren to ko bonen no ko yanke po seren ko. Ha? An ke ŋa sunna ŋa, ke ŋa bida ŋa, yan ke po sire ko. Tanka ga bida ke no kana bonondi. Donc kafirin ko kafira na yi to ko kafira ko kene. Parce que ken ŋure na manne, i ma Allah ga da kebe ŋuri ma xame ken debari harsa. Inda debari birebe ban i ma te, amma inda tawan ma be, amma ɲo ko famu amene. Mi adalla da famu. Ma rama ɲa ko ŋwa ma gama bogu bone ga ko. Matu man da famu. لا شكر للواجب. إذن، الله دالي تبارك وتعالى، يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا، e yemmu ku be ni ga tonŋundi. إن تطيعوا الذين, xa ga na wara do soron batten ŋa su, كفروا, ku be ni ga kafira ku xanda ku ɲa batu su, يردوكم, i na xa yillandini على أعقابكم, xa tanbe kum maxa, فتنقلبوا, xa na yille خاسرين, taqi bononto. Xa na yille taqi bononto. بل الله مولاكم. بل, xa ma xa wara di batte. الله مولاكم. Alla ya ni xa karalema. Alla, a ya ni xa karalema. يا أيها الذين آمنوا, e mu'minini. Mu'mini siren lo ke noxo, mu'mini bure la noxo. Am, mu'minin curo ke. إن تطيعوا الذين, xa ga na wara do soron batten ŋa. Xa ga na bati do soron ɲamariyun ŋa. كفروا, ku be ni ga duguta kafira kunu ti Alla yi. يردوكم. Jawabu ɲa ni, jawabu shart. Wala la? Irmani ɲa. يردوكم, i na xa yillandini على أعقابكم, na xa yillandi xa ga giri noxu be. دائما Arabun xa na ni ke mu kabire ma ken ko Alla ga تبارك وتعالى: أفإن مات، وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. على عقب, juqqo. Juqqo ɲa toxoni عقب. Tan juqqo. Juqqo na mane. An ga tan juqqo. Lemu. Xasu tan juqqo. Ha? Ha? An ci meye maxa. Sisi ke la to lu an nan ta xan xare nga siri, an nan gir gagame no kundu. نعم، لا بد من القوة يا شاب. نعم. Yere yani, tampalle. Sere nga ni terene. An tere nta ke ya tele ti doromu kane, doromu ngati karabe ya. Xa nan daga ti o wari jukkon ken to ko ta ni le tampalle. Ma ke ya fe? Tan jukkoni. Yani, aqib Arabun no kono, majas ɲani do manne, na ɲille katanga girno. كنا في البدعة وصرنا في السنة بحمد الله تبارك وتعالى. Sere be ga nta Alla kitaben do fare sunna mulla, an ga na ken kamantarin kana ɲana kamo. يردك على عقبك. An ga giri noqu be a na ɲi lanni katama. An ga ɲi gara fano be ni ko, an ga ɲi bidani be ni ko, an ga ɲi sankuntan digamu be ni ko, an ga do khurafatini do akadib na ɲi len, an caga ni len katu kunya ko. O ɲi kafir ni, o ri muslimo. Sere be ga mane, sere be ga finna kafira ko ɲangana ken tarin kana man ɲa. A na ɲi landi katan kafira ko sa. O ɲi mushrikina ɲa o girno o ri tawhidi. O gani tarin kayno ilandi katta mushrika. Maxa kafirin ku xalle ke bane ko yera, kafirin ku xalle ki nanga misale. Bonen noxon ta xa nanga bara sere su ken sere be ga bagu bone ke noxon. An ga da tarin ka so a ɲi landi katta bone ke banga gire. Sahih wala la? Sahih. Awa, tabi ga ra ke belen ko ime yaxinge, kafirin ku xona kun ku misale ngo yaxinge. Comme i do watten, do watten manne. Hubbu dunya. Mo watten bitige. Islamin culen ke a su watten manne. Hubbu dunya. I be ga duna mulay fo na French nationalité ɲa ko. Maga. Bona anglais fitel no kusu duna lenki. Dingira gabe me visa wutenta. Antelle. Maga. O watten ke ya. I ti be gi visa mulla, anti yaxaru fili, i na solte mulla, anti yaxaru fili yaxini, anta jihadu sefe kono, anta hijabu rem, rona lemmey, anta lemme sunandini, ila akhir ma quoi. طيب، الآن أنت مختار. أنت مختار. إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم. Ma ndiga mu ko ma fami. Ha? A fami. Walla xan mulo na fasir faren ke ncoronya. La, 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 wallahi, an ga na wardi kunya batenga. Mais kun xa woso kebe gi maxa hiya dunya. Woso kebe gi maxa i ga fitana a dunya. Sere su ga woso ke wutu Alla ga. Par la force. Nationalité ke ga na ɲa nji bangere. An da famu? Alla ga da xayun taxandi moxo be, Alla muku be nangi sar nere ni ɲa français ni. Alla ga da xayun ko moxo be Qur'an iran taxa taxandi ni xam kudu. Lembane ga na bara lemu noxo, le ɲaxari bane ga na ti li zakar misl hazzil unsayin. I kente ya daga plainte nde bari ni su xille na xadna buruniti. Awi? Alla ga da kebe ko Qur'an nanti yigo na kebe wutu. Yaxare, iga, yaxare nga kebe wutu, yigo na me fillo. Anke lalle mun care rande nationalité lijiba. I kun xatire kentay. Anke nkara, alle muku banen kitiyata, bane ta. Yaxarin bane, le ɲaxarin bane. An daga plainte londi ta nanti gida ɲugundu na burun cuguti. Ima. I wi su xilli yere nanti ni na buruniti. Tribunal nga su taxandi ni na xa yimme ti yimme. Kondi ken bonen debari. Har kine. A ga na sare na tele gunne ya na daga xabanu, xa ga na remu andi karanda xabanu karana remu ngutani de jinga. Nkeri woro bane ya wona daga xabanu gunne, wona xabanu kara, wona remu ndoxo gunne. O bane, o bane, kolot. Limadha hubbu dunya, nationalité ngille memba. Alle min ken na ɲa soxana kara, ken fo bure ɲa ba. Nationalité ganta maxa kara, ken fo bure ɲa ba. Alle min na ɲa balandugu ni do mulli ne ni do feyuna xa keno, ken fo bure ɲa ba. Fo bure fe. Alla ga na yide ɲa. In tuti'u alladhina kafaru yaruddukum. O ku xallenga, ta'a qawliya fe, ta'a fi'liya ɲan, ken ɲa no kan xawono haqqilen ntoxe. Digamu fe yi ko ŋo ga tini ndunge, nda kore. No, kempe de, gollu ɲani gi wallo wure, o ga dungen gollu ku deber no dina na bot. O ku xalle ken keɲe. Maxa simma ko nanti, comme Alla na do sirebe, xo wa nasara ni ngarati yawa, xorna Mamadou ka, a ngarati, a ngarati na d'accord, xorna Mamadou ka, no, muslimen te ken ko ŋo. Mais i na gollu deberi ndanga, muslimen ngana hawta ngada oto kola langi nanti, je suis Charlie. Angada ken wuta ndara ngiji me tanken na Charlie ya. Charlie ni be ni gara fare la gana dese far ngije ɲe. An ken ni kella ɲe wala ndaga micro ŋuta nda luka an tanken na Charlie ya. Sababu suga dabari ga sigi angada dabari. I da ɲi landan palle. Matuma kada ayen pam. Sababu su ga sigi, a ga ɲa sababan siyasiyan, aw iqtisadiyan, a ga ɲa sababu su dambe a ga da dabari de. I da ɲi landan palle ndina. In tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqab. Ina ghayla min khafal. Bida ngumun kado sunna ngumun kundu. An ga bogu bi sunna, bida an ga ro sunna xade be ken xonga. I ma, i wa moxon cu dabarni an ga yille nan palle mo. Maxa yille nan palle de. Maxa yille nan palle. An ga bogu shirku ŋa, an ga ro tawhid ŋa, maxa yille nan palle. Xa an ga ni batu su. I fi kebe kebe su ga wala bera an ga ni batu su, an xo su ina ɲiran nan palle. Mi da ɲiran ni na. Ay na ɲiran ni nan palle. Ina ɲiran ni na. Allah ga no tanga ke. Futuro ngi ɲa. Tawhid ke sunna ke diga mo ɲa ya taba kame ko tawhid mo ɲa sunna ko men. Allahu a'lam. Selan da tawhid musahan ti ala anga sunna ko men. Yo, an daga sariyan kara. An daga sariyan kara. Silan ŋa daga sariyan kara ni me la itranda sere lanta ɲaana muslim sahante yimme an ga fati sunna. Ken bire an daga ta'rifat ni be ni ga kitabu noxo. Waqi o ke noxo ŋa sere gabe tawhidin ko ŋa xa sunna bidangu me ɲa. Mana tawhidin gumun bidangu mun xawtu. Matuma, est-ce que ni diga mi gelo? Ken ɲi phénomène Soninkara yimme waxati o, Kulemanu waxati. Dawa ke ga finnerini. Dawatul kitab wa sunna. Il faut gabo, kirsu fo gabo. Plutôt tawhidin gumu ɲa ɲi siri dina ta sunna gumu. I tawhidin guma ke ɲa kan cembe ta i ma ɲi sunna siri. Xa tawhidi, yogo ni balla har remme den hôpital. A soro ŋe, har yi remme na den hôpital, tas a tawiya, ina bar, deben tuna sigi di batenga, ina bar. I tawhid ke kara da ya développer siri, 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 dina ta sunna ke kara. Parce que la, sere ke be ga ken debarni, a ga na faren sunna mbatta bani. I ga na faren ɲimme xata ga bogu Madina. A ro gidin kappe ɲa do ko na mbuku. Bito sikki. Faren ga jogi hodiya. I da dagu xasi ɲa daga na bi. Na xame ke wutu na ra tugu. Ma ke affaire. Annabi ɲimme ma bara sababu wutunde. إذن لو جمعوا بين التوحيد وبين السنة لاتخذوا الأسباب أيضا. Ma xati tawhid ngumen tunu sunna ngumen. La, taba. Ntaba. Sunna ngumen ku xayi, mais ma xati sunna ngumen su, nta do kitabun noxon tarif. Kitabun noxon tarif, nta do kenga de. No do na hadamre mu ku gol ɲam ko ni ɲaku ngana. Ser gabe malin tanga sunna ni ma tawhid lampunte. Sunna ke, a da ke ɲa développer, faren bati kam, faren calli kam, faren cumi kam, faren ɲi digamu kam, faren ɲi kam, xa a tawhidin karanga. An na faamu a lampunte. Mangara sere ɲi me ga da wanda berni katta sunna ŋa, xa aqidan karanga furenya. A furenya. Waqi'un noxo ŋa talazumun ti naxa. Sariyan noxo ŋa talazumun ŋi naxa. Muslim sahanten ta du إلا وهو متبع للكتاب وللسنة. Sere su ga na tawhid ngumen xa ya, tawhid ngum sahante su nta no, إلا وهو متبع للسنة. Hada keni. نعم، وقت كنيا دي. الله ga na fami. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.